innaaka, ko yaa goɗɗo goo juldaandu, en anndi ñande iidi kan, ñande goo, nden ñande no harmi hoorugol, nden ñande yo won e nder lewru juldaandu. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان وأتبعه ستا من شوال خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Nulaaɗo maaki, kala hoorɗo suumaye, jokkintini ɗon balɗe jeego e nder juldaandu, o laaɓiray, so o laaɓii ɗen balɗe jeego, o laaɓiray wano ñande yumma makko jibini mo, haray o aldaa e zunuubu. Nulaaɗo maakani en e hadiis o kadi, kala hoorɗo lewru suumayee ɗun timmi, o ɓeyditi ɗon balɗe jeego, haray no wa'i tata himo mari baraaji wa hoorɗo hitaande nden nde fow mayre. Haray musiɓɓe julɓe, hiɗen toroo Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala, yo Allah o jaɓan en kuuɗe dewe meɗen. Hiɗen toroo Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala, yo Allah o hawrindin en e oo jemma wi'eteeɗo Laylatul Qadr. Suumayee non, alhamdulillahi rabbil aalamiina, Allah ko daalani en ko: "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqiin." Rewu Jooma maaɗa haa mayde tawe. Haray suumayee ko Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala tagi ɗun ɗoo lewru. No o tagiri ɗun ɗoo non, ko non kadi o tagiri ɗiya lebbi hedditiiɗi. Allah no yiɗiri rewireede e lewru suumayee ndun non, ko non kadi o yiɗiri rewireede e lebbi hedditiiɗi. Allah no añiri yeddeede e nder lewru suumayee ndun, ko non kadi Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala añiri yeddeede e lebbi hedditiiɗi. Ko woni tun e nder lewru suumayee ndun, piiji ɗin ko sowindirtee ɗun, baraaji ɗin ko sowindirtee ɗun. Kono wata yo on tigi innu suumayee lanni, o dagintini ko o harminnoo kon fow e nder lewru suumayee. Yo anndu wondema ko Allah on tigi woni e rewde. Wanaa suumayee on tigi woni e rewde. Si ko suumayee rewetenoo, suumayee ko maayay. Kono kanko Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala wonaaɗo e reweede on, on ɗon ko wuuruɗo mo maayataa, ko on woni ko rewetee. Ɗun waɗi hiɗen geli huunde kala no mari maande. Suumayee si lanni, on tigi heɓay ɗon, yi'ay ɗon kisan maande si tawii Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala jaɓanii ɗun lewru suumayee. Si tawii on tigi hooririi no haaniri non. Ko honɗun woni maande nden? Si suumayee lanni, a ndaaranii hoore maa, an tigi a ndaaritike, a miijitanike hoore maa, a tawii ado suumayee woodii ko sansuɗaa e moƴƴuki, anndu suumayee maa on jaɓaama. Si tawii non suumayee lanni, tawii hay huunde ado suumayee daraade, no wa'unoɗaa e bonki, ko waɗaynoɗaa e bonnereeji fow, hay huunde sansaali e juldaandu ndun haa yeeso, anndu suumayee maa on jaɓaaka tawa. Ɓeydu tuubande Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala, tabitaa e rewugol Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala. Ɗun non, ila e julɗo, hiɗen anndi, julɗo no yiɗi wonde gomɗinɗo. Ko gomɗinɗo woni ko jikkaa marɗo finde liimaan. Ko on ɗon woni ko jikkaa ñande laakara woni maleyal. Julɗo non, ɓaawo Nulaaɗo ko maakani en, ko: "Laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li akhiihi maa yuhibbu li nafsihi." A waawataa heɓude ngol gomɗinal, heɓaa ngal timma, si wanaa a yiɗan ɓeya ko yiɗanɗaa hoore maa. Ɗun waɗi no jeyaa e si suumayee maayi, a ndaarii, a tawii haa hannde hiɗa taƴondirnoo e woɓɓe, hiɗa añunoo woɓɓe, hiɗa konnotonoo woɓɓe. Ɗun ɗuytaali ma, accinaali ma añugol ɓe, taƴagol ɓe, konnagol ɓe. Haray no woodi seeɗa e ko mankinɗaa e lewru suumayee. Si tawii nooneeji hedditiiɗi en waawataa limtude ko honɗun e honɗun, neɗɗo mo kala no anndi ko honɗun woni ko boni kon, mo kala no anndi ko honɗun woni ko moƴƴi kon, mo kala no anndi ko bonki wonki wonunoo, mo kala no anndi si kin bonki sansike, si ko moƴƴuki ɓeydike e on tigi, ko kanko ɓuri gelaade. Haray si ɗun yawti, hiɗen arana weltanagol ɓaawo weltondirangol ngol, ɗun no dagii, no daganii en enen julɓe ɓen. Si a weltanike julɗo hedditiiɗo, ko o waɗi ko moƴƴi, haray ko Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala woni ko weltaniɗaa. Kala mo yettuɗaa, kala mo weltaniɗaa, fow yettooje ɗen fow ko Alla jeyi. Haray hiɗen attora weltanaade en fow almaamiiɓe ɓen. En humpitike no almaamiiɓe men ɓen wakkilori e juulirɗe ɗen non. Sabu wanaa ko weli fii neɗɗo, si o wi'aama almaami, o ardike julɓe e telen ma diina maɓɓe, himo faalaa sellingol kanko tigi dewal makko, himo faalaa yo ɓen wonɓe ɓaawo makko fow kadi yo dewal muuɗum sellu. Pellet, on ɗon no mari maakunde, pellet on ɗon no mari, si tawii himo anndi ko woni almaami, pellet himo maaki. Haray hiɗen ɓeydi ɓe weltanaade no ɓe wakkilori ni, ndiyan woodi, ndiyan alaa, hiɓe wakkili. Waqtu on, ko kamɓe attotoo hewtude ka juulirde ton. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina, hiɗen weltanoo ɓe, hiɗen toroo Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'aalaa en fow, yo Allah yoɓu en baraaji, o timminana en hoorugol ngol. Hikken ɗon salliiɓe ɓen, yettude Allah, salliyaagal weeɓaani, ɗum waɗi woɓɓe wi'ay, almaami, si wakkilike, no julɗo fof wakkilori non, alhamdulillahi rabbil aalamiina, o naatay aljanna, tawa ko aljanna, no gasa wonaa aljanna toowoyɗo haa sina hara o wakkili fota. Kono salli kan, no fellitaa, si tawii salliyaagal makko no woni e kurkorande jamaa on non, ko e hoore ko laaɓi poy, juulirde nden accataa mo. Salli kay e juulirde nden seedataa, juulirde nden ne, hiɗen hoolii ka aljannaaji ɓe woni. Hiɗen weltanii salliiɓe ɓen no ɓe woni e wallirde. Hiɗen hikka non weltanagol kala kurkaaɗe juulirɗe ɗen. Wonɓe e kurkanaaɗe juulirɗe ɗen. Ɗum non, hiɗen fuɗɗora e yeesooɓe men ɓen tigi e hoore mum. Sabu yeesooɓe men ɓen no jeyaa e ko woni e wallitaade enen ɗoo Labe ɗoo, ko woni e wallitaade fii tentii ndee juulirde ɗoo, fii no waawen hejjirde ga tawa hay gooto lorraaki. Ko waɗi non, huunde fof si alaa kippuɓe, haray weeɓataa ka tentii ka jamaa tun wonirta. Haray hiɗen mari ga gardienɓe, ɓen gardienɓe ko fittayɓe, ko lootayɓe, ko aynayɓe, kala ko hejjindinayɓe. Yeesooɓe ɓen ɓen ɗoo, haray ɓe yiɗaa wowlugol, ɓay ko ɓe woni e waɗirde ko fii Alla, kono non, si neɗɗo waɗii ko moƴƴi, himo waawi yewteede ko waɗi ko moƴƴi, o du'anee e hoore ɗum. Gouverneur men on ila o hewti ɗoo, yettude Alla, o holli wonde kanko kadi himo yiɗi wallitorde en ɗoo, yoɓangol en gardienɓe ɓen. Kanko kadi beru makko, yettude Alla, bii o hewti ɗoo, o fukkinaali ɗum ɗoo, himo yoɓande en ɓe. Tawta enen kadi ko wonde e kafude seeɗa, ɓeyditen ɗoo. Hiɗen toroo Alla yo Allaahu yoɓu mo ko ɓuri moƴƴude e mbarjaari. Préfet men o, yettude Alla, e nde wonnoo ko bee haray courant o wooda. Saa'i goo haray courant no kupi. E nde wonnoo kadi haray ko si tawii courant no woodi, si ɓeyden nantondirde, si ɓeyden nande ko waajetee ko. E o wonanno en sabu, ɓe wonanno en sabu heɓuɗen ɗoo groupe e saa'i goo. Yettude Alla, ɓe aadanii Alla, haray e wallitagol en carburant ko waɗetee ɗon, kamɓe kadi hiɓe wallitori en e tele makko ɗon sengo e ko wanaa ɗum. Ko ɓe yaafoto non, haray wanaa fii yo wowle ɓe waɗiri ɗum. E hedditiiɓe kadi, wonɓe e kukkanaade en ga. Yettude Alla, e hikka, en ndaari, en tawi ndunngu ari, hay toɓɓere sintaali ka nder juulirde ga. Juulirde goo, enen fof hiɗen geli, haray ko yaa ñoro, si naataa ka juulirde, yettude Alla. Ɗum ɗoo ko waɗani en ko ɓiɓɓe meɗen, ɓiɓɓe mooɗon Labe, kamɓe ñappani en nde e juulirde. E haray ɗum ɗon kadi ko weltanagol Alla, weltanooɓe kamɓe ɓiɓɓe meɗen, annditayɓe wondema si ɓe heɓii gokku, ko ɓee ɓe selna ɗon, ko ɓe wallitora cuuɗi Alla ɗin. Nduu ɗoo non suudu no jeyaa e cuuɗi mawɗi, cuuɗi hormanteeji, cuuɗi Alla e nder Fuuta men, e nder Lagine men. Haray hiɗen weltanoo ɓen e ɗii tapiiji ɗi wonɗen e mum, yettude Alla. Ko enen fof, e nde almaami gollunoo ɗoo, mo kala yo soodu tapi, si heɓii feere, Alla weƴƴitana hoore mum, yettude Alla, en fof sooduɗen haa juulirde nden weƴƴitaama. Enen fof woni ko sukaaɓe ɓen, woni ko mawɓe ɓen, woni ko suddiiɓe ɓen, woni ko duhiiɓe ɓen, yettude Alla. Enen fof hiɗen ɓeydi weltondirande, hiɗen toroo Alla, yo Alla okkor en baraaji ko woni e telen ma dankiiɗo ko wiyetee ko juulirde. Fahin hiɗen weltanoo ardiiɓe men ɓen, sabu e nder suumayee ko yettude Alla, ɓuttu no woodi. No woni en humpitaaki ka saare men ɗoo, ko goɗɗum goo tawata ko ella haɗi goɗɗo hewtoyde ka juulirde, rewa Alla no haani rewirde non. Ɗum ɗon kadi haray hiɓe mari ɗon geɓal, hiɗen toroo Alla, yo Alla ɓeydan en ɓuttu ka leydi men, tabintina on ɓuttu, ɓeydana en polgal. Haray hiɗen ɓeyda weltanaade e journaliste ɓe presse on, ɓe fof maɓɓe non. E nder suumayee, radiyooji ɗin, ɓaawo wanaa yo en tullu, radiyooji ɗin foti ko kamɓe radio Rural, ko ɓe woowuɓe, e foti ko GPP, foti ko Beta, foti ko Espace, e radio men Conakry on, haray RTG représentant maɓɓe no ɗo, hiɗen yi'ude ko woni e feƴƴude wonde ka futurooje, ko ɓe woni en e feƴƴinande tawata ko immorde e ɗon. Ɓee ɗoo fof ƴettuɗo waqtuuji goo, jonni en enen julɓe ɓen, ɓe inni ɗum ɗoo yo en itto wula e nder lewru suumayee. Haray ɗum ɗoo non hawnaaki. Fayɓe ɓen ko fayɓe, ko ɓiɓɓe julɓe, ko non woni ko needi diina, needi Fuuta woni ko ɓe ne'aa. Ne'aaɗo ndin needi, haray ko sugu ɗum ɗon woni ko waawata wallitorde kañum kadi. Sabu mo kala ko ka woni ɗon ɗon, ko ɗon o heɓata laakara moƴƴo, ko ɗon kadi Alla dandu o, si o fawjike, o heɓata goɗɗum goo ko tawata o yelaaki, yo Allaahu dandu en ɗum ɗon. Haray fahin hiɗen toro, tentinii kamɓe presse o, hiɓe, yo ɓe ɓeydu wattande yiili, ko ɓe waɗiri ɗum ɗoo ko doolugol du'aa. Du'aa non si heɓike kadi ko ko gardetee. Haray yo ɓe ɓeydu wattande yiili no ɓe anndiraa non e neediiji maɓɓe ɗin. Ɓe ɓeyda wallitaade kala ko ɓe ndaari ɓe tawi yewtugol ɗum ɗoo wallitoto leydi Lagine, yewtugol ɗum ɗoo hejjinɗinay julɓe ɓen, yewtugol ɗum ɗoo ɓeydanay en développement e ko wayi wano non. Yo ɓe suɓu ɗin konnguɗi, ɓe yewtana en, ɓe annda ko kamɓe ɗoo woni hannde ko jinkaa ko waawata yontinde tinna ko jamaa on tentii. Si tawii jamaa on ɓuri ɗuuɗude ɓen, haray wanaa muutiiɓe ka lekkol, haray ɓen ko radiyooji, kañum e ko wayi wano non. Ko ɗum ɗon ɓe waawata naftorde, ɓe humpitorta kala ko ɓe yewtaa ɗon, ko ɗum ɗon ɓe hooloto. On tigi non ɓay ɗum ko julɗo, himo anndi hannde himo waawi, janngo haray o waawaa. Hannde himo wuuri, janngo haray o wuuraa. Ko ko o wuurunoo kon, ko golle ko o wuurunoo ko o waɗaynoo, pellet ko ɗen golle ɗon ɗe o ñaawitiroytee ñande laakara. Ɓay hiɗen anndi Qur'aana ko daalani en, "Faman ya'mal misqaala zarratin khayran yarahu, wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yarahu." Kala golluɗo ko moƴƴi, ko fotata wa abbere zarra, haray, inchallah, o yi'oyay ɗum ñande laakara. Kala golluɗo kadi ko boni, si wonaa Alla yaafii mo, haray ɗum kadi o tawoyay ɗum ñande laakara. Yo Allaahu ɓeydu barke e maɓɓe, ɓe fow maɓɓe.